siniko nshobora guhaguruka cyangwa mvuge nicaye kubera ko umunezero mfise no munsi sinzi nabuze ngene nifata ariko ego icyo mbere kwanza ariko mbanze kwanza nkingurukira Imana yaje kudushikana no munsi tukiri bazima twese nkasubira kubabona kandi cya kabiri reka mande bakengurukire mwebwe mwese mwashoye kuza kunshikira no munsi kunyitaba kukamane n'abateye kubwaje novuga neza kare gikorwa ciza cyane gose mwakoze ushobora kuba ari byinshi cyane mwe mufise mukora ariko mukabireka mukaza kunshigikira benshi nkuko umutama wacu sinja dukure mu mwuga yabivuze ushobora kuba harabaje batazi cyabazanye ariko reka nkinguruke bimwe bivuye ku mutima aba bakuru bacu badutanguriye umwuga wo kumenyesha amakuru banyitira dukunda Paceli canke Landry Promoter bivanye naho uhere canke bivanye n'ukunzi canke bivanye n'uko mfata mpamagaye amwe muri ayo mazina imwe muri ayo mazina ndashobora kwitaba ego ndibaza neza yuko bamwe muri ngaha mwaratureze muri binabiriya tutaraba batwebwe tutaraba kutumeze no munsi mwatangwe kuturera novuga neza yuko tutaragera aho twigejeje tukiza muri uno mwuga twahuye n'ivyago vyinshi mutayobewe ariko ibyo vyago twahuye navyo sinabigiyemo jenyene nari kumwe na mugenzi wanje ngaha Ivbal kubera ko twaratanguranye twahoze dukorera ikinyamakuru Waka Live TV nibo batureze nibo badukujije nibo batwigishije vyinshi nibo batumiye na bamwe mu bari ngaha canke mu abataraza na cyane ku bakunzi b'umuziki batumenya imbere uko ngira ico mvuze ndifuza yuko kwanza mukomera amashi uburongozi bwa Waka Live TV ndetse na Waka Live TV yose ubwayo ndabibasavye Landry Promoter muranzi ni vishane twaciyemwo ni benshi cyane twakoreye amakosa ni vyinshi twagiye turacamwe ariko gasanga bimwe ni vyakamaro ibindi si vyakamaro ndetse muravuga ati uno musore go twamubonye mwingabirano nawe akaba ari umwe mu basore yifuza gutungwa n'ingabirano yiwe reka tumushigikire ntumute aho ndavuga bagiye bankurikirana gengera ikibazo cyo kuja muri universite dushika ndavayo hose mukabandanya munshigikira munyereka urukundo mumbwira ati Landry Promoter ati ngaha hari amakosa akosora ati ibi babikora uku rabuhindure Waka Live TV abasanzwe bayirongoye bakambwira ati iki niki gihebe iki niki gikora uku ibi bivuga uku ibi navyo bivuga uku ndaheza Imana irafasha ibikorwa vyacu biratangura gusohoka abantu baratumenya ndetse baramenya n'ikinyamakuru dukoreramo icyo tumye ndabahamagara yo no munsi ndibaza benshi navyo bari bazi iyo umwana avutse aravura agahagarara ndetse agatambuka abanza kwicara sinzi ko abanza kwicara cyangwa kwavura aricara akavura agahagarara amagatambuka benshi mushobora kwibaza ibibazo byinshi kumva zuko mwari mumenyereye nkorera ikinyamakuru Waka Live TV nagomba kubamenyesha mwebwe mwese mwaje kudushikira no munsi ko kuva no munsi
Landry Promoter ari kumwe na Yves Bali tutakiri muri Wakalai TV ariko kuba tutakiri muri Wakalai TV sukuvuga yuko ngo hari ibibazo ibi nibi canke ibi nabiriya ngo vyahabaye kugira tuveyo oya ahubwo no gukura ndibaza neza yuko atarumwe atoreka canke atanumwe yoreka gushigikira igikorwa mubona n'umunsi naje kubashikiriza ngaha kumva zuko ugukura kwanje atari abantu banki ibikorwa byanje canke banyankaje ubwanje ndibaza gatanwe bishobora kugwa nabi Landry Promoter mwana ndeze Wakalai TV randera haragera yuko nanje ntangura urundi rugendo ntangura kumva bwa bubabare abasanzwe bandongoye muri Waka bagira yo kwirirwa kuzuba kuja bibazo binabiriya ndavuga ati reka tuje hamwe na Yves Bali turabe ukungene dushobora kwiyungunganya bivanye n'uburyo twagiye turaronkana hariya amafaranga twagiye turakorera ndetse nukundi kuntu twagiye turiyungunganya cha tuvuga ati reka dushinga ikintu natwe gishobora kudufasha ejo sinova ngo canke hirya ejo kuko ni nahiga ejo nahiga ejo none navuga ati reka ngira ico nkoze mu kugira kino kintu ngomba kubereka ndagishinge singuvu zanje jenyene kubera ko ntavyo no kwishoboza jenyene kubera ko ubuzima bwanje canke inguvu zanje ntizari gutuma anshika kuvyo nshitse kuri umunsi uko biri kose ndacifuza support ndacifuza ko mushigikira urugendo ruratanguye ngo Landry Promoter kumererwa nabi kugwanywa n'abana bariya guhura n'utubazo dutandukanye mu mwuga ndazi ko vyamaho kubera ko sibishasha naho vyinshi cyane ntarabishikako ariko bamwe muri mwebwe mwicaye ngaha ndazi yuko mwahuye na vyinshi ariko no musi kwa muhagaze ndabigira ko vyinshi nanje nkuvumenga norema nkumva kumenga ishamba ngiyemo harabari tambwe kandi n'umunsi nkambona twicaranye bisigura ko iryo shamba barigwanye bakaritsinda niyo twagiyemo turavuga ati mbega dukora iki cha tujyamo tuvuga ati reka natwe twuguruye akantu kiwacu gashobora kuzodufasha ejo canke hirya yejo twarafashijwe n'abantu benshi kandi mu mici itandukanye harabadufashije uburyo bwo kumenyesha makuru sukuyemera kwa cyane ariko abanzi abagize byinshi muvuga naratawe neza yuko atari kunyanka mu nkunda cyane gose kandi azi neza yuko ivyanje uyu munsi canke Landry Promoter ageze uyu munsi atandukanye na wa Landry Promoter amwari muzi sinobadondagura ndabamare ariko ndazi ko mwese mwifuza iterambere ry'iwanje nayo mpamvu burya nifuje yuko namwe mutezwa kuba muhari kugira rero niyumvire gushinga bino bintu ntaravuga izina harabamfashije ku buryo bw'impanuro mu bijanye n'umwuga wo kumenyesha amakuru atavyo kurya umuntu ahubwo ndabereke bamwe muroko barafasha Landry Promoter mu bijanye n'umwuga wo kumenyesha amakuru ndagacishe mu ndacari kuri ivyo ndiko ndafashwa canke ivyo nafashijwe anashaka gusaba Lydia na Janti baguruke umva jana yini ndakubwira ikintu cyihutirwa
bajya abantu mubona babiri yajya mubona nibo bantu benshi mutigeze mumenya canke mutigeze mwibaza ico Landry Promoter arimo. Benshi narabonye baja kumbuga ngurukana bumenyi bavuga ko Landry Promoter ngo asigaye yishima, ngo Landry Promoter ngo yabaye umunebwe, ngo Landry Promoter ngo yabaye iki ariko koko je sinigeze mbu umunebwe kandi sinigeze nanirwa n'umunsi warimo. Ivyo nari ndimo kandi nkibandanya bajya abantu mubona hajya nibo bako barabimfasha. Abamesha makuru babizi ni benshi cyane gose kandi abankunda ni benshi cyane gose, ariko narifuje nararonde umwe canke babiri bashobora kumfasha muri tunaturiya kugira ibi bintu byanje bigende neza. Ni benshi cyane noshimira ngani nka mwese kwa munkurikirana mwese kubera ko iyo ngize ikibazo nkababisange bayidisobande mwese murambwira ati wakoze ikosa nuko kujanye n'umwuga rero abone abantu bako baramfasha kujanye n'uburyo. Hari ikintu twubatse, ico kintu twubatse rero twifuje ko kitugaburira gituma natwe ejo hacu haba heza tutaravye utubazo utu naturiye. Ico kintu twubatse rero turafise abantu bagiye baradufasha, turafise abakunzi bagiye badukurikirana kuri Waka Light TV, turafise n'abandi bantu bagiye baranatuye ivyiyumviro barambwira ati ico dufise ni iki. Abandi baratubwira ati ico dufise ni iki, ndetse ndaheza ndegeranya ubwo buryo ndaheza nkora ikintu. Rero cyatumye ndabahamagara uyu munsi nagomba kwanza kubamenyesha mbere kwanza ko Landry Promoter nkuko nari nababwiye yuko gushika no mwatakiri muri Waka Light TV. Cyo kimwe na wowe benshi mukunze kwita imbesire cameraman Yves Bali, tukaba dutanga urugendo rw'iwacu ata kibazo na kimwe, atamvo izina ziriya kubijanye naho twahora dukorera kubera ko turabakunda cyane gose, kandi baradufasha ivyo bashoboye vyose kugira ibintu byacu bigende neza. Imbere yuko ndababwira izina rya televiziyo yacu, nagomba gusaba kwanza Yves Bali nk'umuntu twacanye muri vyinshi, benshi ushobora kuba batari bamuzi ariko nawe agiye kuba bosi ku buryo bwiwiwe. Imbesire kamera agiye kuba bosi kuri wenyene nka wenyene. Benshi ni mwari mubwamubone cyangwa benshi mwari mwumva ijwi giye ko yari inyuma ya kamera, ariko nashaka gusaba ko yohaguruka abaramutse ndetse nawe ashogira icyo avuze hama tubandanye n'umugigo. Murakoze. Chambere na mbere novuga nari ngomba ndabaramutse kwanza amasinica mahoro y'Imana bane nabo vuga rero bo ama je nta byinshi mfise byo kuvuga kuko urazi twebwe akazi kacu sako kuvuga. Jewe ikintu gusa mbonye kinezereye cyane nukubona abantu nka bose bashoboye kwitabira kamo kacu mu rukundo, n'urukundo rwinshi n'umutima mwiza. Nibaze ko atanumwe yashitse ngaha kubw'agahato canke kubwo kugira ibi nibi, bose bashitse kubw'urukundo badukunda, kandi nibaze ko ata numwe yobabazwa no kubona abana bakuze hama bagasohoka. Ndazi benshi muranezerewe kubona natwe twoshobora kugira ntihazobura umujene umwe canke babiri natwe duha akazi kugira tubandanye dushigikirana muri iki gikorwa cyacu cy'abajene b'ibishomeri.
abaje narinda bashimira gusa bisigaye kungira arabandanya kuba yagira uwo afise akantu adasobanukirwa murakoze. Ego uyu ni Bali yo mutsa dukorana ibikorwa twari dusanzwe tuba dufadikanije nawe muri Wakalayi TV. Rero no musi rero icyatumye ndabahamagara nagomba kubabwira yuko Landry Promoter na Bali twashinze televiziyo yitwa Hit Top TV. Hit Top TV. Kugira twiyumvire kwita Hit Top TV, twaravye vyinshi, twahanuje benshi, ndetse tugejeje kuraba niryo zina twabonye yuko twokoresha kugira ibintu byacu bigende neza. Ndazi ko muzi amateleviziyo menshi imbere yuko dukora bino twabanje kuraba yuko atayindi byo bavyitiranwa kugira ejo canke hirya yejo ntihaze ibi nabiri, ariko ni izina twe bwacu twagiye hamwe turavuga ati reka tuyite. Ariko rero kumva zuko hamaze iminsi mwumva ibintu byinshi yaba ku mative atandukanye byo kuyibwa ku maceno, nagomba kubamenyesha yuko link ya televiziyo muza kuyironka igihe cy'isaha 2 z'ijoro. kumva zuko abahinga bariko barayinkorera kugira igira umutekano ukwiye, ndetse kugira itegurwe neza, kugira ejo canke hirya yejo nanje ishobore kugira ikimfashije. Icyadukoranije rero ngaha cyari ico Landry Promoter na Bali bugure televiziyo yitwa Hit Top TV. Ni Hit Top TV. Hit Top TV. Ndetse mukaba mubona na logo yayo ni imubona niyo logo yayo Hit Top TV. Ndetse ibi byose mubona ngaha yabibi amashakoshi biki amatelepi ibikoresho byo gukoresha byose kaba ari iby'iwacu, naho tutarabikwiza neza canke ngo bishobora kudufasha gukora neza ngo tubikwize bitarakwira, ariko turizera neza yuko nitwakorana inguvu nkuko tutigera tunanirwa, turizera ko izohava iba ikintu gikomeye. Ikivugo rero cyo televiziyo yacu Hit Top TV nicigeze gihinduka, ni cyakindi nye Hit Top TV ntitwigera tunanirwa. Icyo kivugo cya televiziyo ya Landry Promoter ari kumwe na Bali. Niyo mpamvu rero nashimye kubahamagara ngaha kugira mubandanye munshigikira, mumenye iyo ngiye. Ndazi ko iyo ngiye hagoye cyane, harimo imitego myinshi, ariko nizeye neza yuko n'abandi bafise nzoshika kuri byinshi, n'abandi bafise muzomfasha byinshi, n'abafise abarongozi ba Wakalayi TV nzotera imbere nkashika kuri byinshi, n'abafise mwebwe musanzwe mukuze mu mwuga wo kumesha makuru, namwebwe mukiza mu mwuga wo kumesha makuru, namwebwe muri mu mwuga wo kumesha makuru, mwese ndabafise. Ndizera neza yuko atakibazo na kimwe nzoba. Ndazi ko mu nkunda, ndasavye nshimitse, ndafukamye, ndabasavye no kuri kw'Imana mumfashe. Urugendo ngiyemo ni goroshe, ahantu ngiye ndazi neza ko hagoye, nk'abadutanguriye kugurura ivyabo ndazi yuko haruhishije cyane gose. Uburuhe bwaho buke narabona kubera ko nari nsanzwe ndi umukozi, ariko ndifuza n'ubu ndacasaba nshimitse mumfashe munshigikire, ama TV online munshigikire, musupporting abona kore amakosa canke abona ntaragize ico mfasha
bambabare ariko banshigikire bamfashe natwe dushobora kuregwa n'ingabirano zacu. Ari ikiganiro nkunda cyane Lydia aho rakora gari Ozi niho yarari ni kiganiro cy'umwanya ugwaruka aho bose aho bose bafite ugwaruka rufite ibyo rushoboye donc ugwaruka akazi donc ibikorwa umujene donc umujene donc kumenyesha ivyo ugwaruka rufise donc akazi kugwaruka iterambere kugwaruka umva ibikorwa umujene akora bikamwinjiriza. Chego ndayikunda cyane kuko kinyigisha byinshi kandi kiri mu mice itandukanye. Hari abajene bafite byinshi bakora. Niyo mpamvu je na Yves Bare twiyumvire gukora i TV. Twibaza neza yuko izogira ikidufashije. Ndagije ndabakengurukira ndanabashimira. Nimba hari bamwe mufise utubazo murashobora kutubaza tugira tubishure nitwaba tubishoboye. Ariko ndangiza ndababwira ko n'ubu ncifuza ko munshigikira. Murakoze.